baadiŋolu fintita le ye neetoo kumandi, because ite faŋo ye wo loŋ ne. Maimuna Si too kumandi, because ite faŋo ye wo loŋ ne. Maimuna Siise Daabo nuŋ fulee baa. I kututa i baloo meŋ bota Amerika saayiŋ, i taata i naafiki ma. Ɲiŋ message o mu ite le ti. For the first time, n ne ko i too kumandi, because ɲiŋ na audio lu bula. Ali ka moolu le puusi n kaŋ, ali ka a fo wolu le ye naa nte neŋ. N be atolu le la. Bari atolu maŋ kutu teyi. Ali ye a loŋ ne ko, ali maŋ nendiri taa soto n to. Bari ɲiŋ message o n lafita i ye i tulu huŋo yele puru i ye i lamoyi n na domandiŋ. Maimuna Siise Daabo, i mu joŋo ti, i mu wuloo ti, i nuŋ fulee warata, i maŋ musoolu la musuyaa sii, i keta keelu la MBT. Because ka i buloo muta ka i samba, wo sooneeyaata le. Bari n be kuma kiliŋ fo le. I ye a loŋ ali ye a try le. Ali la duniyaa baluwo faŋ kono, because n ne too kumandi, because ite faŋo ye wo loŋ ne. Maimuna Siise Daabo nuŋ fulee baa. I kutu fiki ma, i wulu musuma, i taata sii President Barrow bala. Ɲiŋ message o mu ite le ti. For the first time, n ne ko i too kumandi, because ɲiŋ na audio lu bula. Ali ka moolu le puusi n kaŋ, ali ka a fo wolu le ye naa nte neŋ. N be atolu le la. Bari atolu maŋ kutu teyi. Ali ye a loŋ ne ko, ali maŋ nendiri taa soto n to. Bari ɲiŋ message o n lafita i ye i tulu huŋo yele puru i ye i lamoyi n na domandiŋ. Maimuna Siise Daabo, i mu joŋo ti, i mu wuloo ti, i nuŋ fulee warata, i maŋ musoolu la musuyaa, MBT musoo ti. Because ka i buloo muta ka i samba, wo sooneeyaata le. Bari n be kuma kiliŋ fo le. I ye a loŋ ali ye a try le. Ali niŋ ali la useless first lady. Ali ka bambu moolu le kooma puru i ye n daa deyindi. N na first lady le ma. N maŋ futa ite atolu wulu musoolu ma foloo. Maimuna Siise Daabo, I have my living witness, mennu ye a loŋ ko i be baluuriŋ ne ko i ye nte diyaamu ɲooyaa la le, kabiriŋ n ne ite nuŋ fulee ti. I niŋ moo ka tara diyaamoo la, n ka n tuloo loo. N ŋa a loŋ ko ite mu musu naafikoo le ti. N ŋa a loŋ ko ite maŋ ke musu bete ti. I buka i miira kunuŋ na. Maimuna Siise Daabo, ite wulu musu nuŋ fulee baa kamandoko tabaa fulee, ite le loota nuŋ i ko Lawyer Daabo ye meŋ ke i ye, i wuluu faa faŋo maŋ a ke i ye. Bari ite ɲoŋ joŋo, ite ɲoŋ naafikoo. I wulu musumaa loota fanaŋ, ite Maimuna Siise Daabo. I ko ite le first keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye motoo saŋ i ye a dii UDP la. Bari n be a fo la i ye ko i nuŋ fulee baa, i wasa baloo, i jommaa, ite i wasa baloo, because wo le mu joŋo ti. N be a fo la i ye ko Lawyer Daabo maŋ ke i Kunta kiɲoo ti. I faa be, i la maloo wo le ye i faa faa. Ite, i baadiŋolu maŋ ɲani i to, musoo ite, i kee baadiŋolu fintita le i ye fo ite mu musu siifaa meŋ ti. So wolu bee ye a tinna le, ite la futuu buŋo faŋo kono, puru a ye taama, wo be mooroolu le buloo kono. Wo le a ti Ala niŋ moo duwaalaalu meŋ ali be juturii la. Wo le a tinna Maimuna Siise Daabo, nte ka ɲambu atolu doolu la. Bari bii n be i faŋo fo la i ye ne de, domandiŋ. Puru ka a fo i ye ko, comme que i maŋ i kuŋo taki i faa la, meŋ ye a loŋ ko i ko a maŋ feŋ ke, kana i kuŋo taki Lawyer Daabo la, meŋ ye a loŋ ko a ye i ke kuu ti. Ala taa koolaa. Nte ye a loŋ dameŋ to ko nte ɲambuta ite la dameŋ to, aniŋ n jututa ite la dameŋ to. Ite ye a loŋ ne n ka meŋ fo i ye. How many times did you attempt to talk to me? Bari meŋ ye a loŋ, moo doolu be jee bii, ali ye wolu le nimisandi. Because wolu ye a je le ko atolu ka tikoolu le pesali doroŋ. I maŋ a loŋ ko atolu baloo bee be faariŋ kosoo la, ali duumoolu bee to. Hani i ye ali kuu Maka jaloo to, ali te koyi noo la. Niŋ i la duniyaa diyaata, i ɲoo saba kaŋ Gambia kono, ite danta primary four. Kabiriŋ moolu wuluulaalu be samba kaŋ karaŋo la tumoo meŋ, ite be labaŋ tiɲaa la kambandiŋolu noo kaŋ. Bari bii ite Maimuna Siise Daabo le ka loo i ka Mandinkoolu bee neŋ. Ite ɲoŋ moo mali baloo niŋ kunuŋ miira baloo. Ite le buka i miira kunuŋ na. Ite le loota i ye i daa fatoo yele. Muŋ na ali buka a miira ko ali ka loo mennu ɲaato i ka diyaamu ali ye, i ye ali ke jele feŋolu niŋ moo labaŋ tiɲaariŋolu le ti. Ite Maimuna Siise, ite le loota i ko, i faa meŋ Siise faŋo soto a be kulli noo la meŋ na, Ala niŋ Lawyer Daabo. Bii i wo faa niŋ i ko i be wo ke la i kuŋ, i teeli ɲoo ti. A diŋo le minaa naŋ. A ye a buloo bula i la faanoo kono, a ye finti i ɲaato, i koomoo to. Ite falloŋ baloo. Atolu ɲinata, atolu ka moolu koolaa, ali ka meŋ bee dundi moolu tuloolu kono. Atolu ɲinata wolu la le. Ite le maŋ i faŋo loŋ, Maimuna Siise Daabo. Bari i maŋ a je ali be meŋ kono. N ka Daabo jula sankaranka. Alamansa Tallaa ye i joo i la bataa la. Kabiriŋ i ye diŋ kutu diŋo doolu bondi i faawolu koto, i ye i kutu teyindi. Kabiriŋ i ye Maimuna Siise Daabo tankandi kambaandiŋolu tuluŋo kono, puru keeribaa tuluŋ kaŋ ɲaameŋ, i ye a tankandi wo kono fo bii a nuŋ fuli. A ka sii, a ka sii a ɲaadaa malamalata domandiŋ. Fo a ka a taata ziyaara la Makka, because ɲiŋ maŋ taa hiji la. Hijoo meŋ ye a loŋ ko i kee Lamin A. Daabo, wo meŋ ye a loŋ ko a nuŋo ka munta ko niŋ i ye koloŋ potoo taa, i ye a tapu buŋo bala. I niŋ a ɲoŋ keelu be dendiŋ a la. Ali be faa kaŋ niikuyaa kono. I niŋ wo meŋ ka munta ko saane, i niŋ meŋ ka loo saane ɲancoo, meŋ ka a faa, ate le barakata kiyaŋ bee ti. Niŋ a mira janniŋ ali kuluta i baloolu ka naa Amerika, ali be ɲoo baaneŋ kaŋ ne nuŋ, fo ali ka a fo ɲoo ye ko i Daabo niŋ n na futuwo to. I ye a loŋ atolu la kuwo be balafaa le daa to. Musoolu mennu maŋ ali loŋ, wolu le be buloo kosi la ali noo kaŋ, i be jutu la i faŋolu la. Wolu le la kuwo ka nte balafaa, ite Maimuna Siise Daabo. Bari a maŋ sii foloo. Ite diŋo be, ite la suwo kono, i maŋ geto raglendi. Ite niŋ i dimmusoo be ɲoo neŋ na. A be bori la, a be taa keelu noo kaŋ Senegal, i be mooroolu joo la puru i diŋo ye sii. Ite le mu wo musoo ti puru ka loo ka Gambia musoolu neŋ. Wo maŋ kaaɲaŋ. Fo i ka i kani, i ka i kuŋo taki, i faa meŋ ye a loŋ ko i wuluu faa maŋ Siise faŋo soto noo, a maŋ meŋ faalee. I faa maŋ karamoo joo noo i ye. Lawyer Daabo, Ala niŋ Lawyer Daabo niŋ UDP too, wolu le ye ali kutu teyindi. Ite ko i si naa, ite si gaari wolu le ke. Ite Maimuna Siise Daabo, ite be i donni la juloo la le, a maŋ jamfa. Because ite maŋ horoma soto, i maŋ sutura soto, i ɲoŋ musoo, i maŋ a je i ɲaa bota wo fee. Ite be siiriŋ Gambia, i maŋ a je i be Maimuna Siise Balde, Maimuna Balde meŋ na palaasoo ɲoo kaŋ. Wo be siiriŋ Gambia le, a niŋ ali konte ka munta ko Chinese o, bari niŋ a mira ali la wo le ka munta ko Chinese o. I maŋ a je wo la palaasoo ye i ɲaabo. Fo niŋ i loota i gaari walla i ka a fo moo baloo be siiriŋ jaŋ ne, i maŋ kutu teyi noo. I maŋ a je wo kutu teyi bali ye, i naata puru Gambia diŋolu la taxpayer puru i ye kutu teyi wolu la. I maŋ a je Adama Barrow be ali useless ndi kaŋ jee. Ite Lawyer Daabo, ite le loota duniyaa kono. Moo maŋ a fo de. Lawyer Daabo ye meŋ ke nte ye, n faa maŋ a ke n ye. N faa meŋ faŋ woloto niŋ i ye wo loo, i daa keso wuleŋo soro, i ye juwo soro, i ye sii a kaŋ. Hey, my friend, ali ali faŋolu relaxindi. Fo atolu ye a miira Lawyer Daabo le ɲiŋ diyaamoo meŋ, a fintita banta, a kumata ko n baa ye a ye nendiri ke, yes, wo mu Lawyer Daabo le alifaa kendoo ka maa wo le ɲaama. Fo Lawyer Daabo be sii la, i ye a fo nte ko atolu moo stupid siifaalu mennu ye a loŋ ko a ye ali kutu teyindi. A ye a tinna bii fo ali ka dalasoolu kii noo, ali baalu niŋ ali faalu ye, ali maŋ i ke noo kuu ti. Fo masa duniyaa maloo. Wo ye a tinna i ye i danku, doolu taalu ye i danku la Ala la. Fo atolu be a loŋ farata nte maloo ti. Fo ali maŋ fuloo, i maŋ a moyi, i maŋ denkiloo doo, denki naneŋ denkili, denkili doo la. I ko i ye saayaa niŋ maloo laa fuloolu la, a ye santo jiibee. A ye ɲiŋ saayaa laa, a ko keebaa niŋ malu te kuu na duniyaa. Atolu te ke la noo wo fara kese diŋ siifaalu ti baŋ? Ali ye joŋ kese diŋ yaa bula. 22 years, ali be hawu la ko wuloo. Ite Maimuna Siise Daabo. I siita daa wo daa, i wo nuŋ fulee meŋ ye a loŋ ko a ye i ɲaadaa bee sii. Ite maŋ musoolu la loo sii, i be i buloo muta la, ke wo ke diyaata ite, ite ɲiŋ America, New York, i be siiriŋ daameŋ to nuŋ. Ke a fo n ye, kambandiŋ jumaa le be jee meŋ maŋ ite tuluŋ? Hey, n ko i ka i faa Lawyer Daabo, wo le ye kulli. Lawyer Daabo ye meŋ ke, a maŋ a ke moo ye. I wo faa kiliŋo, a ye mennu fanaŋ wuluu, i dookuwolu, i niŋ wolu le be ɲoo la. I wo faa kiliŋo, niŋ i ye a neŋ, i dookuwolu ye rice soto le, i ye naa ne, i ye i la faanoo kono watati puru ka a tandi i la ko nee ko jee ko naari naafuloo. Atolu la musuyaa niŋ a timmata faŋ, muŋ na atolu be ɲiŋ maaɲaa meŋ na a kaŋ? Nte, I feel sorry for you people. Wo le ye a tinna ite Maimuna Siise Daabo, ite ye a loŋ ne, nte ɲambuta ite la le. Anduŋ ali ali la moolu kinkaŋ naŋ kotenke. Because ali ye wo meŋ kinkaŋ naŋ Yaama Jaalo. Diŋo meŋ ye a loŋ ko, diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu niŋ i faalu ka kiiti. No respond for those people de. Ali la nendirilaalu, ali la coalition, ali ka i dadaa n kamma. Niŋ wolu fintita naŋ, niŋ wolu fintita naŋ n kamma waati meŋ, wo mu ali la first lady le ti de. Wo maŋ ke atolu ti, because wo mosquito soolu mennu ye a loŋ ko i be saloli ɲinoolu niŋ kodi ɲinoolu la. I don't have damn time waste my own damn time on them, because they are too useless and too low and so shameless. They have no shame. Shameless and hopeless people. So I'm not desperate like them. I'm independent. So wo le ye a tinna ali maŋ bula noo ali la foolishness kono. Ali la ne, atolu, ali maŋ agenda soto. Moolu la naked picture. Bari nte be a fo la i ye ko Maimuna Siise Daabo, i niŋ Fatou Bah Barrow, ali niŋ minnu be i kooma. Niŋ i ye atolu ŋayiboolu soto luŋ meŋ, niŋ Ala maŋ n jarabi n noo kaŋ. Niŋ i ye atolu ŋayiboolu soto luŋ meŋ, i ye wo laa Facebook to aniŋ duniyaa kono, wo to a loŋ ko wo luŋo ne wo keebaa be wuluu la duniyaa kono ti. Nte bota wuluulaa kendoolu le bala. Hani nte maŋ beteyaa, bari nte la wuluulaalu beteyaata le. Anduŋ n maluta bii, niŋ Ala maŋ n jarabi n noo kaŋ, i ye n kanunteelu londi bii, i ye i kuŋolu jimi. Bari ite meŋ ye a loŋ ko i niŋ i ɲoŋ kee, I ɲoŋ kee meŋ ye a loŋ ko ali bee be kafu kiliŋo kono. I kee ɲoŋ kee. Wo naa, wo le be dendiŋ ite Maimuna Siise la, i ka siŋo dii i la. I jututa i kee la. Hey, niŋ i ye i kuŋo taki Lawyer Darboe la, i niŋ i dookuwolu niŋ i diŋo tantayaata, i malibaliyaata, i maŋ sutura soto, i la interest i ye wo le je. Muŋ ne ali maŋ a fo Adama Barrow ye ko niŋ a tara ali ye Gambia le je? Ali maŋ a fo a ye ko Gambia lampoo be faa kaŋ jee le. Ali maŋ a fo a ye ko lopitaanoo to. Ali maŋ a fo a ye ko America poliisoolu aniŋ i la recruitolu ye motoolu soto le. Ali naafiki wulu musumaalu, niŋ ali ye moolu push, moolu ka ye moolu neŋ, waraŋ ali ko ye moolu la image tiɲaa, niŋ i ye ali wuluu ɲaadii fo ali ye wo messageolu sika, ali ye i samba poliisoolu ye, a fo ali ko atolu be a futuu baloo meŋ ye a loŋ ko ali maŋ kutu teyi tubaabu duŋ. Fo poliisoolu maŋ wolu loŋ? Fo poliisoolu maŋ a loŋ ko atolu maŋ kutu teyi? Niŋ i be a futuu teyi, i ka naa Gambia de, i ye invest. Niŋ a tara i be a futuu teyi, i ye kutu teyi tubaabu duŋ. Ali bi naa le, ali ye invest, hani i be ali lafaariŋ na. Bari atolu kutu teyi baloo, Lawyer Darboe ye ali kutu teyi, niŋ ali ko ali maŋ jawu soto bii fo wo. Niŋ atolu bula jee ali ye sii noo, fo Lawyer Darboe faŋo, jumaa le be wo guarantee dii la? Court jumaa le be wo guarantee dii la Lawyer Darboe la, puru ntolu kana atolu respond? Fo Lawyer Darboe ti juloo bala, waraŋ a ye n daali siti noo ka, a ye n daali siti noo? Niŋ atolu ye i miira kunuŋ na, a ye bataa meŋ ke atolu kunto, a ke ntolu kunto le baŋ? A ye bataa meŋ ke atolu kunto, ali samba America puru ali kutu teyi baloolu. Banku buŋo faŋo, ali maŋ a loo noo, ali be a woliya. Ali naata, ali ye ali faalu la buŋolu boyi, ali maŋ i loo noo. I niŋ i kee. Ite i bota Maka faŋo, ite Maimuna Siise Darboe, i bota naŋ Maka. I maŋ kutu teyi bali diŋ. I la taraŋa, i maŋ taa ke i ɲoŋ musoolu la buŋo kono. I kuma la kotenke, ite kutu teyi baloo, ite sutura soto bali diŋ. Ite naafiki musoo, i si a teyi la futuu baŋ na. Ite MBTK la MBT musoo, ite futuu bali musoo. I maŋ futuu, ite musoolu bula le i ye futuu. I maŋ futuu, ite musoolu bula le i ye futuu. Ali ɲoŋ futuu baloolu. Bari niŋ ali ye saasaa naa fee naŋ, meŋ dookuwo maŋ a ke, maŋ a kaŋ naŋ, n niŋ ali be ɲoo faa la le. Baayi ali futuu ɲoo, alhamdulillahi rabbil alamin. Ali futuu ɲoolu banta ali kooma le, fo ali fulaŋolu, ali niŋ wolu le be siinaayaa la. Ali continue. Bari niŋ ali ye Lawyer Darboe neŋ, ali ko Lawyer, atolu le loota. Ali ko Lawyer Darboe le ye ali wuluu. Lawyer Darboe ye meŋ ke ali ye, ali faawolu maŋ kutu teyi noo puru i ye wo ke ali ye. Woto saayiŋ niŋ ali finta ali ye Lawyer Darboe neŋ ko dimmusoolu fanaŋ ko m be finti la nuŋ ali faalu ye ko ali niŋ ali doolu le be ɲoo la, ko nte wo le fo ali ye. Ali niŋ ali doolu le be ɲoo la. Ali faawolu ye seeroo le teyi, ye ali kutu teyindi. Ali binkewolu, Aji Yam Seka wolu, Aji Yam Yamunda wolu. Siŋ baaje, ali kutu teyindi. Niŋ ali naata sii, ali ka ali be neŋ na, mina na neŋ na fo ali ye, alitolu, ali la wuluu, wolu kabiriŋ i ka ali muta, i ka ali faawolu so puru i ye siisee saŋ, i ye naa fo ali ye. Atolu le a fo de, nte maŋ a fo. Ite Maimuna Siise Darboe, ite le a fo, i ko, Lawyer Darboe ye meŋ ke, i ye wuluu faa faŋo maŋ wo kutu teyi noo puru ka wo ke. Anyway, Uncle Usain be muɲa la le, because you know what? Moo woo moo diŋ kutu teyi baloo, Adama Barrow le a fo. A ko diŋo meŋ maŋ kutu teyi, wo le sii la a faa la suwo ye teyi. So, Uncle Usain, I'm sorry for disappoint, but nte maŋ taa n deyi la. N maŋ taa n deyi la. Nte maŋ taa n deyi la de. Puru i ye moo mennu kutu teyindi, wolu kana naŋ. I kana naŋ, i ko i be muruŋ na i kaŋ puru ka i gaaruwali le. I niŋ i dimmusoo si i kuŋo taki ɲoo la, puru doo niŋ kotoolu ye kele, a maŋ ke namanaaji ti Gambia kono. Itolu niŋ i faa, Barrow, mennu be Barrow support ke, i niŋ i faalu taata kiitiyo la le ko. Ntolu niŋ n faa maŋ ɲoo soosoo. Ntolu ye i la kumoo moyi le. Itolu kutu teyi baloolu meŋ, i ye i kutu teyindi, i maŋ i la kumoo moyi, damandi ne, niŋ itolu ye ɲaa tiliŋ ɲoo la. Puru kodaa ɲiŋ, i ko faa la kodaa, Barrow fintita i kotoo ke ko, niŋ kutu teyi baloo, aniŋ ama kutu teyi baloo, aniŋ diŋ kuruŋo, wo le be soŋ na a faa la kodaa ye teyi. Woto niŋ kutu teyi bali baarinkelu fintita, aniŋ diŋ kuruŋ baari musoolu fintita, niŋ i ko i be suwo teyi la, woto diŋ kendoolu doolu mennu be jee, aniŋ baarinke kendoolu m baŋ wulenke. Uncle Usain. I ye kutu teyindi le, UDP moo doolu be siiriŋ jee le. Mennu ye a loŋ ko i niyolu bota. Yoo, i tambita wo le, Ala ye harijee sindi itolu le ma. I ye naa fee naŋ tubaabu, i maŋ kutu teyi. Donald Trump ko i te sii noo la jee, aniŋ kutu teyi bali te sii noo la America. I ko i ye naa ne i ye Gambia bee dundu ɲoo kono. Wo baŋ pare fanaŋ, i ko i ye ali naŋ ka kuma kaŋo la. Ali maŋ nte neŋ na, ntolu te itolu neŋ na, bari m be a fo la i ye ne wuluu ɲaalu. I ye a loŋ, wo namere wo fanaŋ tambita nendiroo. I ye moo wuluu ɲaa fo a ye, aniŋ i ye a murundi a la kunuŋ kaŋ, joŋ kese dinnu kunuŋ miira baloolu. Atolu ye a miira ko atolu be ɲiŋ, ayi, janniŋ ali be naa ali faa la nii kuyaa la, niŋ ali be faa la, hey, moolu ye niyolu la, naa atolu kutu teyindi. So, puru ka atolu kutu teyi baliyandi, it's just a 1 seconds. Kata fo ye naa naŋ, m be a loŋ na wo le to ko fo atolu le be a futuu, fo ntolu le be a futuu. Bii niŋ i ye ɲiŋ fo, saama moolu kaŋ, i ye joyandi, I be wuuru la ali noo, i be wuuru la ali kaŋ, i be ali koolunkoolu niŋ ali la telefonoolu tee dee noo la. So, wo moolu, niŋ wolu naata muruŋ ali kaŋ, i la kunuŋ fo kumoo aniŋ i la bii fo kumoolu, a buka naa ke kiliŋo ti. Fo hani a tara moo wo moo wo fo atolu ye, n baadiŋ Gambiyanolu, moo wo moo ye a loŋ ko, i ko, i maarii, ite maarii ka i miira le, i maarii ko i ye Gambiya le je. Fo ite ɲaŋ na kalaa ɲiŋ moo siifaalu la le baŋ, ɲinnu meŋ be Barrow bala. Kunuŋ i ko Barrow maŋ beteyaa, i ye Barrow neŋ, i ye a la wuluulaalu neŋ, i ye kaŋo siifaa bee laa a kaŋ, i ko Barrow corrupta le. So bii, ite ko i ye naa naŋ, ite ye lafi Barrow la, fo i ye tambi mennu ye i laa tiloo kono. Fo i ye tambi duwaalaalu mennu ye suuto fani keeɲaa jaa ke. So n baadiŋ Gambiyanolu, ali ali la karte kesoo muta, ali ye karte fayi UDP ye. UDP, ali maŋ tara karte fayi kaŋ Uncle Ousainou ye. UDP, niŋ UDP mansakundaa, Ala Mansa Tallaa ye n deemaa, UDP mansakundaa naata, ali la ɲantoo be wo le kono, ali diŋolu la ɲantoo be wo le kono. Wolu le be ɲaajiyo fita noo la Ala la deemaaroo kaŋ. Ntolu mennu fanaŋ be banta, n bataata le, niŋ ɲiŋ moo, Barrow le niŋ a la moo clueless luŋolu, niŋ i suulata n na. Wo n ka ke diŋ betoo ti le, niŋ i suulata ali diŋolu la. Wo n ka ke diŋ, hani wuluulaa be siiriŋ i la mitiŋolu kono. Niŋ i ko tubaabudunkoolu, hani a maŋ ke tubaabudunkoolu dammaa ti, wula. Taama dulaa mu dulaa bee le ti, Gambiya diŋolu be janjandiŋ dulaa bee le to. Dulaa bee le to, anduŋ n janjanta ɲaa wo ɲaa dandiŋ. Moo bee ka i miira mintolu la. Gambiya. Niŋ karoo faata, moo mennu ye a loŋ ko i ye i la wuluulaa kendewolu mennu ye diŋ kendoolu wuluu, moo bee ka i miira muŋ ne la? N na ali family. Woto ali la ɲantoo, Ala le taa ko la, Ala ye semboo meŋ dii ali la, ali la karte kesoo mu wo le ti. Wo karte kesoo, i ka ali wolu diŋolu mennu ye a loŋ ko ɲinnu ye kutu teyindi, i ye naa muruŋ kaŋ, i ye n neŋ. Ali wolu diŋolu le murunta ali kaŋ ko, ali ye Ala la deemaaroo kaŋ, ali ye ɲaajiyo fita. Ali be ɲaajiyo fita la muŋ ne la? Ali ye ali la karte kesoo dii n na. Ali na wataajoo bayi, n niŋ n baariŋ keolu le be keloo la. Aniŋ n baariŋ, aniŋ kotoo musoolu niŋ dookoo musoolu. N niŋ wolu le be keloo la. So n na alifaalu, n be wolu le la wataajoo bayi kaŋ. Bari wataaji bayoo, ali be n sembentuŋyaa le meŋ na. N maŋ kodi ɲininkaa, n maŋ feŋ ɲininkaa. Ali la duwaa, Ala niŋ ali la duwaa, aniŋ karte kesoo. Ali la karte kesoo, ali si n kaŋo janfandi noo wo le la. Ali be n kaŋo janfandi la ɲaadii le? Ali a joro UDP la bokisoo kono. Wo UDP wo le be a tinna, kariseelu be beteyaa la, gaadiinoolu be beteyaa la, baluudulaa hasariŋolu be soto la, lopitaanoolu be beteyaa la, hani n na poliisoolu mennu faŋo doolu ka n buutee, i be i la ɲantoolu soto la wo le ɲaama. Because n maŋ tara Gambia diŋo, n maŋ tara UDP dammaa la right fight kaŋ. Gambia dulaa bee, n be Gambia tonkoŋ naanoo bee la right fight kaŋ. Niŋ i dunta poliisoolu la dulaa to, itolu meŋ doolu ka n buutee, itolu meŋ doolu ka n buutee, Adama Barrow jututa wolu le faŋo la, a niŋ a la mansakundaalu wandi banku. A loota le, Adama Barrow ko, niŋ i loota social media, social media le a tinna nuŋ, itolu maŋ kiyaa GRTS la nuŋ. Bari ate Adama Barrow kiliŋo keta ɲiŋ neŋ fula tiyo ti. A ko muŋ tuma le n suwo kuuta fo n maŋ ɲoo suutee. Bari ate suwo kuuta le, ate maŋ a ɲiŋolu niŋ a jawolu bondi ɲoo to nuŋ. Ate le ye wo ke ntolu la. Adama Barrow naata loo kotenke. A ko diaspora, atolu alifaalu mennu be siiriŋ Gambia kono, atolu doolu mennu ye a loŋ ko ali ka bulu ali kun. Adama Barrow ye, a maŋ UDP diŋolu dammaa neŋ. Adama Barrow ye ali faŋolu wuluu diŋolu neŋ, a ko tubaabu duu moo wo moo be siiriŋ jee, i mu baa feɲoo le ti. Anduŋ wo tubaaboolu la wo, anduŋ na wo tubaabu, ali diŋolu meŋ be siiriŋ jaŋ, wo i ka naa ɲiŋ tubaaboolu mennu daani kodoolu la jaŋ. Ntolu doolu, n maŋ Barrow la kutu tey baloolu fo de, mennu ye a loŋ ko niŋ i ye sii i la buŋolu kono, niŋ social parta, social mansakundaa ye i sadaa kodoolu la de. N maŋ wolu fo de. Bari mennu ka i semboolu dookuu European Union la kuwolu kono le de, i ka ali maakoyi wolu le to. Bari i ka loo ali ɲaato le kotenke. Ali la karte diiriŋ koolaa la. Ali diŋolu neŋ diŋolu koolaa la. I ye ali wuluuɲaa dii ali diŋolu la kabiriŋ ali ye n wuluu. Fo n wuluuta ali buloolu kono, fo n menta ali buloo kono, ali ye n kotokoto, fo Ala ye a tinna bii ntolu fanaŋ ka a noo n faŋo ye noo. Wo atolu wuluulaa bii ka loo ali ɲaato, ali wolu diŋolu i ko n maŋ ke feŋ ti. So ali ka buloo kosi. Be ali muta la Gambia. Gambia la hakoo be ali muta la. Gambia duwaalaalu be duwaa ke kaŋ ne, bari i la duwaa be muta noo la ɲaadii le? N na alifaalu, ali ye dankeneyaa soto, ali ye liimaaniyaa soto, ali ye a loŋ ko, ali mamariŋolu, aniŋ ali diŋolu, Ali be wolu le la keloo ke kaŋ. Ali ye ali diŋolu na meŋ ɲininkaa ali buloo kono, ali ali la karte kesoo muta. Ali ye a ke UDP to. Ali ye a ke UDP mansakundaa ye naa naŋ. Niŋ UDP mansakundaa naata, wo be lafaa la m bee kaŋ ne. Because bii, niŋ kayiroo be Gambia kono, diŋolu fanaŋ, n fanaŋ be n na ɲantoo soto la, bari n maŋ n na ɲantoo soto Gambia. N ka n na ɲantoo soto muŋ ne la? Niŋ i be suulariŋ n na, woto n ka ke diŋ kendoo ti le. But niŋ i maŋ suula n na, n maŋ ke diŋ betetaandi, itolu maŋ beteyaa ntolu ti, because moo meŋ ka i beteyandi, wo le beteyaata i ti. Ntolu sonta le i ye n baa neŋ. N sonta le i ye n ke moo siifaa bee ti. But Adama Barrow la mansakundaa niŋ i ku ye a tandi la. Itolu kunuŋ, itolu meŋ ka a fo i ko kaari ɲoŋ diŋ kendoo. Bii itolu diŋ kuruŋolu meŋ ye a loŋ ko itolu le ka naa naŋ, n niŋ i bee be struggle kono jaŋ. N niŋ i bee be siiriŋ ɲiŋ struggle kono jaŋ. M bee be wuuru la. Atolu Ala taa koolaa, atolu karte tiyolu, atolu le a tinna bii, ali semboo, Ala ye semboo dii ali la fo bii, ali ye a tinna, ali niŋ ali diŋolu doolu ka futa ɲoo ma. Bari bii niŋ wo diŋ kuruŋ siifaalu naata Gambia kotenke, ali ye mennu taa, ali la fureeli toolu, i ye wolu le dii tubaaboolu toolu la, i ye naa kayitoolu soto. Bii i ka muru n kaŋ, i ko ali diŋolu maŋ ke feŋ ti. Woto m baamaalu niŋ m faamaalu niŋ m mamaalu niŋ m binkewolu, n na Gambia diŋ kendoolu bee, m be ali daani la, aniŋ n na brothersolu, ali la sistersolu ko, aniŋ ali diŋolu, n ko ali ye wataajoo bayi n ɲe, ali wataajoo, ali naa a bayi ɲoo ye baŋ, n na karte kesoo, ali karte kesoo, ali kana a dii joŋyaa kaŋ. Uncle Ousainou Darboe, aniŋ UDP alifaalu, wolu le si Gambia ke noo, because i ye balafaa le soto, a maŋ ke atolu ti ko ali diŋolu niŋ ali mamariŋolu. Ali karte taa, ali ye a fayi, ali ye wataajoo bayi. N niŋ m baarinkelu le be keloo la. M baarinkelu, aniŋ n na mennu kutu teyindi, n na n faŋolu bali, n na atolu alifaalu bali. N na a dii itolu la puru n na a feel ko i be atolu alifaalu ɲaajiyo fita la le. I naata muru i be ali neŋ kaŋ. Ali a tandi le ko, atolu alifaalu, ali kututa i bala, ali si wura noo le. Ala ye a sooneeyandi ali bulu ɲaama, ali ye i sindi. Wo Ala kiliŋo, a ye wo sembe kiliŋo karafa ali ma le. Niŋ a tara, n na foroyaa niŋ wasoo niŋ muɲoo taa, aniŋ dankeneyaa. Ala ye a landi n ɲe kenoo to le ko Adama Barrow is finished. Because moo niŋ moo kuruŋolu be i bala, i naata beteyaa noo la. Gambiyanoolu, ali ali la karte kesoo taa, ali ye mansakunda meŋ bi naa naŋ, i be ɲaajiyo fita la, n na alifaalu la bataa, mansakunda meŋ ye a loŋ ko ate loo la ka ali la, bari hani i maŋ feŋ ke ali ye, bari i kana ali neŋ. Wo mansakunda, wo le mu UDP ti. Ali ali la karte dii i la. Ɲiŋ kutu teyibalolu minnu bota naŋ tubaabuduu karoo bee le, i ye i faŋolu sansaŋ Adama Barrow la. Niŋ i ye kutu teyi nuŋ tubaabuduu, wo le diyaata i la nuŋ. I te naa sii la Gambia ɲoo keloo la. I te naa sii la Gambia ɲoo keloo la. So n na Gambia alifaalu, m be ali daani la, Ala jara ali ye. Ala, a feŋo feŋo, a jamaa be Allahu Taala mansoo bulu. Ali dankeneyaa muta baŋ, ali ye joŋyaa kuntu kotenke. M bota meŋ kono, i lafita murundi la wo le kono, aduŋ m maŋ farinte muruŋ na wo kono, Ala la deemaaroo kaŋ. Bari karte, Adama Barrow la siyo kotenke. Alifaalu, Adama Barrow maŋ wo turu fii. I maŋ wo turu fii, aniŋ a la supportersolu. Ali bataata nendiroo la le. Ali ali la karte sika, ali ye a dii UDP la, UDP mansakunda ye naa naŋ. Kayiroo ye sabati. Ali abaraka.